Прецо щезли 150 керестурски салаши, пробуєме дознац у приповедки, хтору будземе емитовац у штвартковей емисиї Добри вечар, Войводино. У часци резервованей за старши ґенерациї увидзице портрет Йовґена Чизмара, хтори ма интересантни гоби. Прилог о образованю глухонємих и о особи хтора свой живот пошвецела им, тиж увидзице у емисиї Добри вечар, Войводино на штварток на 20 годзин.